Plant gyda'i tadau yn rhedeg yn cerdded, adre ar o bod yn byw ar wahân am ddiwrnod. Cymylaidion yn agosau yn dod amdanau, ond dwi'n teimlo'n flin ac yn rwystredig beth bynnag, felly beth sydd gen I golli o fod o dan eu cysgod nhw. Dwi dan gysgod yn barod, dwi dan gysgod yn barod. Pam gyfnwch chi, pam ydw I dan gysgod? Mae 'na 15% ar ôl ar fy matri ar y ffôn, a dew'r peth dwi 'di brynu recordio fi'n canu am bris sylweddol ddim yn gweithio oherwydd dyw'r awdurdodau y teclyn ddim yn fy nghydnabod. Mae'n meddwl bod I dan 19 mlwydd oed a bod angen cysylltu â fy rhieni er mwyn gwirio pwy ydw I. Wel, mae fy rhieni yn trigon ddaear, hanner milltir I ffwrdd. Dwi dal yn I caru nhw, ond dwi'n edrych arno chi ac yn gofyn pa beth sy'n bod arno fi, fel fy mod I yn poeni am y teclyn a'i awdurdodau sy'n ceisio fy nghyfyngu, ond na, fi sydd wrthi yn gosod pwysau a chyfynderau arna fi. Felly dwi ddim eisiau gan I orffen, dwi ddim eisiau gan hon I orffen, dwi ddim eisiau gan hon I orffen. Dwi eisiau bod fel mewn i'r gwilym neu lleigwen, dwi ddim eisiau gan I orffen, a dyw hi dal heb orffen. Siarad Llydaweg, dwi'm yn siarad mewn ac yn gog, wel ambell dro ia, ond dwi'n dod y Gaerdydd a dwi'n meddwl bod I wedi, fel fyse Love Green yn dweud, dwi wedi chwythu'n hwg, ond am 5 munud o leia heddi dwi'n gallu gwenu. Chwarae ffwtbol heno a bydd fy nghoesau yn gwingo y fori.
eisiau'r gan I orffen. Dydw I ddim eisiau'r gan I orffen. Dwi eisiau byw yn 73 yng Corwen a chael ffrindiau yn dweud ew ti'n dda yn sgrechian ew ti'n dda yn yr oesair pan roedd popeth yn llydan a roedd Javin Jenkins sgwennu a Mickey Plum a'i wallt yn hir a roeddwn i'n 8 mlwydd oed yn meddwl bod y Gymraeg yn fas ac yn copio pob dim ond ta beth dwi ddim eisiau gan rwan I orffen ond dwi'n betio'ch bod chi'n dweud yn dra